Hea Liise, Queen of the World 2023. Tere tulemast kodumaale, tere tulemast Eestisse. Tere, väga suur rõõm on tagasi olla. No nii, räägi, kuidas on esimesed muljed peale sellist võistust nagu Top Model of the World? Muljed on väga head. Saavutasin väga hea ja suure tiitli. Seega kogu see lugu seal läks väga hästi. Oli päikest palju? Päikest oli väga palju. Võrreldes Eestiga siin samas. Sinine meri. Sinine meri. 25 plus kraadi kogu aeg. Ja aga mis on esimesed muljed võistlusest? Pean ütlema, et see võistlus oli üks suurimaid modellivõistlusi, kus ma üldse kunagi käinud olen. Kogu see lugu seal oli metsikult tore. Kogu experience seal oli hea. Korraldajad, organisatsioon olid väga vastutulelikud, sõbralikud. Toit oli hea. Hotellid olid head, seega jäin väga rahule. Jah, aga kuidas konkurents oli, kuidas suhtasid võistlejatega, tüdrukutega ja kuidas sa nii hästi said nendest üle olla? Nagu ikka, siis missivõistlustel tegelikult on kohal oma riigi kõige paremad naised üldse. Nad on haritud, nad on sõbralikud, nad on seal põhjusega, aga mitte keegi ei tule sinna selle mõttega, et kedagi Chapotöörid. Just. Seega kõik tüdrukud olid metsikult toredad. Nagu ikka jälle sõbrad kogu eluks. Ja konkurents oli päris suur. Peaks ütlema, et läksin väga suurte ootustega sellele võistlusele. Et ja kohale jõudes esimese nädalaga tekkis juba siuke väike paanika, et oi, väga toredad ja ilusad ja targad neiud on kõik koos. Et aga paari nädalaga suutsin ikka ennast näidata ja silma paista ja see mulle edu tõigi. Ja suurepärane video ja foto nagu content oli ka sul. Aga selline küsimus, et mis on sul tuleviku plaanid, kas nüüd lähed mehele või teed karjääri? Tuleviku plaanid on ikkagist seotud karjääriga, et nagu võib-olla teate, siis ma ei ole täiskohaga miss, vaid ma olen tegelikult tarkvara arendaja. Seega homme kell 9 olen tagasi tööl ja elu läheb edasi, et aga suures pildis missindus, modellindus jääb kindlasti minu ellu, et tuleviku plaanid on ka sellega väga suured ja edaspidi plaaningi tegelikult võtta sammud aina suurematele ja uhkematele võistlustele ja seda ka siin Eestis, et minna siis maailma number 2-1 võistlusele maailmas. Ja aga need suuremad maailma võistlused, missi võistlused, seal on vaja sotsiaalne tegevus ja tegevus, kuidas sul plaanid sellega on? Just ja sellega olen ma ka natukene mõttetööd teinud ja kuna hing on ikkagist väga lähedane heategevusega, siis on plaan tuua kokku kaks minu suurt siis passionit elus. Kirge elus ja luua midagi oma IT-oskustega, mis toob kasu heategevusele. Okei, aga üks huvitav juhtum või seik võistlusest, mis sul kõige erksamini meelde jäi? Kõige erksamini jäi mul meelde ikkagi seik, kus läksime paadiga Punasele merele ja nägime seal delfiine. Et minul elus esimest korda delfiine näha ja peaks ütlema, et väga maale toob kogemus. Kas said ratsutada delfiini otsas ka või? Delfiini otsas ratsutada ei saa. Ei saa. Hea Liise, aga mida sa sooviksid uutele noortele Eesti neiludele, kes tahaksid rahvusvahelise võistlustel ka osaleda? Minu nõu on, et alusta kusagilt. Registreeri end sel kevadel juba algavasse Miss World Estonia 2023 võistlusele. Tee natukene tausta uuringut varasematest võitjatest, sellest samast võistlusest, kuhu sa kandideerid, sest et selle pealt saad sina teha oma korrektuurid ja just silma paista sellega, kes sina oled. Ja muidugi natuke uurida ka missi võistluste tausta, mis on seal oluline, natukene harjutada ka kõndimist laval, oma rääkimisoskust, oma suhtlust teiste inimestega ja kui sul on see õnn minna Eestit esindama mõnele rahvusvahelisele missivõistlusele, siis kindlasti on oluline ka inglise keel.